What? You want watching your face, Oma? Why you watching Uma face? Because me 좋아요. Why you 좋아요 Uma 얼굴? Because because me 좋아요 you. Why you all like Uma? Because you also 사랑해 me. You love me? Before you 사랑해 me. Uma like this. 좋아요 man lie down. Like this 좋아요? What? 왜? Uma 좋아요. What before you want watching my 얼굴 because 기뻐요. What 기뻐요? 미어서 예뻐요. 기뻐요. before you talk. 뭐요? 기뻐요 is 좋아요, I think. Why you want Uma my face? Because me 사랑해. I-keep na mo mga toy dira. What? What are you doing? Playing. I-keep na para mag-urunjok na si Uma. 네. Okay, nag-uunjo. Gusto niya akong nawong na siyang. 왜? May video si Weh. Uma. You want my ulgol. Gusto niya akong nawong. Tuad dito sa nagatubang Weh. siya. Dili gusto magtalikod ang inahan. 왜? Because you want me. I know. Video si Uma. I know. Hmm. We hear your voice. Sabi kami ko. Ay, Sujin. Paliwa dia, what are you doing? Playing me make other. Oh, paliwa. You fixing na. I-arrange na yung toy na. 왜? Gusto na niya akong nawong na asiyahang nawong mag-atubang. 코스모스. Kusmos. Gusto. Kusmos. Gusto. 코스모스. You said gusto. 코스모스. Kusmos. Gusto. 코스토? 코스 Gusto. what? You want. 코스모스. Gusto, kusmos. 코스모스. Gusto. 코스. Gusto. 코스토. Gusto. 코스토. 코스모스. Ay, kusmos. 코스 is 꽃. Ay, rayo. Good. Why na kusmos ang ulgol ni Uma? Hello? Hello. Why you want Uma like this? Why Uma urunjok? 사랑해. Sarang, I love you daw Uma. Love daw yung Uma. Palawa, i-keep na kay mag-light down na. Palawa. Off na niyo mga light. No. 5 minutes. Paliwa pa 5 minutes pa kada. Paliwa kay off na ni Uma. 안 돼. 밑바닥. Patay. Ayun na. 안 돼. 밑바닥. Najajayo guys. 자자요, guys. Good night. Good night. What is good night in Korea? Good night. 자자요. You explain why you want Oma face beside you. Why? 사랑해. You talk. Sarang malheyo. Love you. I love you. 아. I love you. What is sarangi in Korean? Uy, what is sarangi in Korean? 사랑해 is Sarangi in Korean. 사랑해. Ay, in yungo. 뭐가? I love you. I love you. What is thank you Tagalog? Before you talk, Oma. You say that. Thank you. No, Tagalog man. What thank you Tagalog? Mi orayo man. 뭐가? You salamat. Oh, salamat. Mao rin kabalo na Tagalog. Salamat. What other you Tagalog arayo? What other? Only salamat. Only one? Yung Tagalog only one naman yung Tagalog. Salamat. Ay,
What other Tagalog? Ano yung salamat? Oh. Jajayo na guys. Hi guys. Sarangin. Hi. Properly talking. Salamat. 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 Thanks for watching. Thanks for Ay, watching. salamat. Salamat sa pagtanaw. Salamat sa tamataw. Sa tawa-tawaw. Salamat Salamat sa sa pag pag sa baba. salamat Sa luka. salamat Salamat pag tanaw. tanaw. Salamat Salamat sa pag sa pag tanaw. tanaw. You alone. Sa patak na Salamat. That's it. sa tataw. Sa tataw. Sa tataw. Sa pagtanaw. Sa tatawan. Hambon mula. Mula. Sa tataw. Salamat. That's Sa it. tataw is Ay. lubot. Ay, si lubot. Oh, meron siya isa lubot. That's it. Salamat Salamat sa pag sa pag tanaw. tanaw. That's it. You alone. Sa Buhon dyan. patak. Okay. Palo. Wala ka. Wala pa. Ano ba salamat? Salamat. Sa pag Sapat. sa pag Sapak. tanaw. Tanaw. Tanaw ba? Igo puayo. Igo. Tanaw. Igo. Puayo. Salamat Salamat. sa pag Sapak. igo. Igo. Puayo man. Puayo. Naw. Now. Salamat sa pagtanaw. Na magmaantaan eh. Di pa ta kami memorize. Good night na guys. Magmaantaan eh. Di pa kami memorize sila. Dasi yo. Salamat sa pagtanaw. Dasi salamat Salamat. sa pagtanaw. Sandang pa nga. Wana. Maugmaan jutaan eh. Di ta katulog. Wala ya. Murayo. Mulayo daw. Wala siya kabalo. Dito sa kambalo. Bye bye na guys. Kaya magmaantaan eh. Di ta katulog.